A beu pakhat in pasarih tiah i zui. Siangpahrang hnihnak khan pui 6 siar aw. Voikhat ah Elisha in, Elisha i homi profet pawl cu Elisha hnenah an ra i, "Nang cu kan hohatu na si i kan umnak hi a fiah tuk. Kan umnak inn a tum deuh i sak dingah thing hau dingin Jordan ah in fehter aw," tiah an ti. Elisha in, "A ṭha, feh uh," tiah a ti. Voikhat ah Elisha hohana profet te, cia sana kai he profet tlawng te lo um ve tui. Profet. Tun sana Bible tlawng, Bible tlawng tinin Bible tlawng na neu he na i sing le mi hrekkhat te pawl in Bible song a le nai Bible tlawng ti um lo pui. Bible tlawng kai li khai kul lo pui ti a phunphun ui phan tak te lo um. Mah te ruat dan khai sual cawng lo na pui le. I le, hmalun te, Bawi Jesuh hmalun te khai he, Bawi Jesuh hnenah kum zei song tindan kai pa ti fangin kum 3 song tindan kai ve. Caca tlawng kai bang pawl in tlawng inn ah lai zir lo na pui le amah te an uai hlun in Bawi Jesuh thu cu hi cami ne lo khai he mu thil si. Cun Bible hlun song a khai profet tlawng he lo um ve le profet tam ngai he tlawng ta na neu ti a si. Profet tlawng ta na neu um ve le saya ci bang deuh in he profet thu thawn pehpar he an i te thu cuknak te he lo nei ve. I le Bible song ah tu, profet hmingthang deuh deuh te pawl thu le hla lek ngan le profet a beuh neu neu te pawl he tam ngai um na pui le cate he dak ben lo zeihmah ti fangin ani te he ti a vek sin in ngan sek fang tu fang ah tu Bible in thawl tu lo manin a kulnak a lar deuh profet te lek he lo ngan deuh i he pui si. I le hemi lai ah Elisha san lai ah khai Elisha hohanak thawn in tlawngta tam ngai lai le cami ah voikhat tu a tlawngta tein ti a si maw? He Elisha hnenah feh ai, "Aw, nang he kin hohatu i si. Cia manin tunah kin um hmun he a beuh ze manin he hnakin in ham pui satu in, he hnakin in ham deuh satu hnakin Jordan lamah, Jordan run lamah thingvawng tu in, thingvawng tu hna a khuan kin petu," tin he Elisha hnenah lo rel i, ceta zei mu thil i sing ti fangin kin pon in tu tem neu a thuk neu tu lo manin Falam pon in tiah ron a tlawngta te pawl in Elisha hnenah amah te theih neu in feh lo ai, amah te theih neu in bawn lo ai, Elisha hnenah in ham deuh satu hnakah thingvawng tu Elisha hnenah ron i, Elisha hnenah ron i. Cemi neu he a thupui ngai, ron ti hnak he. Ron ti hnak thupui ngai. Amah a ngai ngai tu ron lo in khai, amah te neu a kin kul i tin feh ai, amah te neu bawn thil in a pui khawh. He a hotu a sayapa hnenah, a sayaci hnenah ron i, hemi he a thupui ngai. Cia manin tunah pakhatnak ah ron ti hnak thu thawn pehpar in rel i nuam i, Samuel bung hnihnak khan pui 5 a beuh 14 lam in kin sing fangin David siangpahrang khai he Pathian in daih ngelngau hnak he ani zei hmuahhmuah a bawn caah Pathian ron dei. Pathian hnenah ron dei. Samuel bung hnihnak khan pui 5:17 lam ah kin sing fangin David he Israel le Judah siangpahrang a per fangah Filistin tein cemi thu a za ve pan, he pa, mi hrokhrawl pa, mi hrokhrawl pa. He pa siangpahrang, Israel siangpahrang, Judah siangpahrang a per ah ti hang le, do tu i si, tawng tu i si, tin he lo rel tlang le, catin in he David do tlang tu in Hawile, a kon tengah sakhan chiapa ti fangin Rephaim tinah phairawn ah ceta ani te Philistine te sakhan chia hi. Cemi thu he David in a za fangin hlan tak a zei bawn ban Pathian ron hi. Hallelujah. Pathian ron hlan ta i amah neu in, o ral te koi hang, o kei khai i ralkap te koi tu hang i ral kin do tu hang, ral te kin sim tu hang tin amah neu in to rel lo i pakhatnak ah Pathian ron hi. Pathian ron hi. Pathian hnenah Bawipa, he Philistine te he dotu maw, dotu lo bang, do leng khawh nehnak i pe a si, tian lo rel i zawn i ron i Pathian in phai fetu, dotu nehnak i petu i. Ciatin Pathian in khun piuh hmuah fangin David khai fe ai. Cia Philistine tam ngai he ral he do ai nei. Tipan Philistine te tlan siki. Cia hmuah fangin a thilri a lumnak te lang ai amah te khua lo tlung ve. Philistine te khai cia he Israel te amah te inn ah amah te khua tlung hang i tiling fangin cemi a sakhan thotho ah kawi lala le sakhan chia lala. Cia teng fangin a ngaingai tu David thinlung ah kan thinlung pa. Mi tuah nei zo i tuna khai tawa ko nei tu in tin he thinlung um bai neu. Ka ṭih nawn lo, ka neh ciami a si ruangah ti thei pang maw? Ti thei pang, ti lo i. Pathian hnenah ron lala i, hallelujah. Pathian hnenah zawt lala i, Bawipa, tun tak he do tu pang maw? Zawt lala i. A neh cia hnak in a pui le Pathian hnenah ron thotho i. Maw, zei thawai. Kin sing lai tu, neh cia thamtham. Bai zei bang thamtham. Do sing ti lala thei. Ti lo i Pathian hnenah ron lala i. Bawipa, do tu pang maw hemi? A Pathian hnenah ron man in zeitluk ai phannemnak um i ti fangin. Pathian in kon tin ti pa ti fangin. Tuna tu maw do tu lai. In a pui khawh a hmai lam in do ma lo. Amah te a sakhan hmua lam in a khen lam in kawi tu lai, a khen lam in do tu lo ti. Cian voikhat pan do ri ma in tu ṭhiak lo. I iang tu lai thingkung vum in mi khepau za le si khawh. Cia fangin, aw, Bawipa, in hnenah kawi hang i, tin ling a si khawh ti pan voikhat nam a nam tu si khawh, ti Pathian lo rel i. David khai cati pan a ralkap te thawn fe ai, a hmai in nor lo le, a za lam sawn in Pathian in ti hna lo hi. A khen lam in, Bawi, thingkung vum ah khepau aw a za fangin voikhat pan nam ai catin catin cata ah nehnak co sa ding ti he Bible sungah fiang deuh tu i si. Hi le David in Pathian ron man in Pathian aa neh. Pathian aa neh, Pathian lungawi. Zeiman lungawi pa ti fangin kin ron dunnak ti hna he upat dunnak he rinsan dunnak laknak he. Cia man in David in Pathian rinsan i David in Pathian upat i ti hna a lar ve Pathian aa neh. Heta a khai mi tuai kin siar hna bangin he Elisa i ka pehte, Elisa i tlawngta ten khai a fehtu hna, a bawmtu hna he Elisa hnenah ron ai, Elisa zawn i, Elisa ron tiu i, pakhatnak a hmu ti si. Pahnihnak ah siar ri bet a sing khawh. Cule profet pakhat in feh ve dingah Elisa cu a sawm i a lung a kim. Pahnihnak ah feh ve dingah Elisa cu a sawm i a lung a kim. Pahnihnak sawm. Sawm ve ti hna he a thupui ngai. Suahlannak a khanpui 33, a beu 15 lamah hemi he rel te le tu lakah rel sal ding i, i daih zel awkah Moses in Pathian hnenah kon tin tin ti pa ti fangin, Bawipa, kin hnenah nangmah tel lo le si kho. Heta hmun in kin feh roi hrimhrim ah, kin ṭhawn roi hrimhrim ah, ti le Pathian lo ti. Hemi thu he kin siar fangin, hemi thu he kin sik fangin zei i ti fangin, Pathian in Mosi hnenah zei thu pe pa ti fangin, Mosi, tunin panin ning hnenah kei feh tu lo hi. Hi vancungmi pakhat he ning hmaiah ka dang kho. Hi vancungmi ning hoi ve zen zo ai kho. Ning ralte neh zen zo, neh zen zo tu i si. Cia tinin keimah ai ning tiam hna Kanaan ram khia hleng tu i si, ti he Pathian in ti. Zeiman ti fangin ning tun mithin lungruh zei i si. Keimah an ning hoi fangin vek sen ning siatsuah ah pang tu i, ciaman vancungmi pakhat hawh ning hoi hoi tu i, ti le Pathian in ti. Cia teng lai ah Mosi in i tuah in na zei ti pa, Bawipa, kin hnenah nangmah tel lo le si kho. Heta hmun in kin ṭhawn roi ma ti. Vancungmi in hoi men ma tu a lungkhing lo i, vancungmi in hoi men ma an khai. Kanaan ram tu heng tu i, Kanaan ram tu heng tu i, zeiman in Pathian in khuanpiu hna man in Kanaan ram hleng men ma tu he Mosi in lungkhim lo i, Kanaan ram lut tu men ma in Mosi lungkhim lo i, Kanaan ram lut fangin khai tu seh, a kon kon khai tu seh, Pathian thawn in lut tu, Pathian thawn um tu he Mosi a ril hna hi. Ciaman in Bawipa kin hnen in ṭhawn, kin hnenah tel ve tu lo si ko. Heta hmun ah, kin heta hmun in kin ṭhawn roi ma ti roi ni. Pathian ang zei, Pathian lungawi, Pathian lungawi. John a khanpui 2, a beu 1 lam in 12 lam tiang kin sim fangin Kana mopuai thu ling a si. Voikhat ah Kana khua ah mopuai um ai. Bawi Jesuh le a hnunte kha lo so ve i ti. Ngai. Bawi Jesuh le a hnunte lo so ve i ti. Ceta ah mopuai ah zabit ti bohak minung le tam am am kawi ha. Mo neitu pa tu a mualpho i ha, ti ngaihna ning lo. Cia teng lai ah Bawi Jesuh a nu le a hnunte lo so ve manin a nu in Bawi Jesuh hnenah, Jesuh, zabit ti bo kio ang. Jesuh, i nu, um tri, i ting cu thim lai lo hi. Ti ti le, cia fang a nu in a hnen umte pawl kha zei ca pa ti fang. He Jesuh in ning ruainak bang ṭhan el hrimhrim lo bawl tui lo ti lo cai. Bawi Jesuh Khrih cia fang in a hnen umte hnenah zei ti pa si zen zo le bel ham pupui paruk ngui. Cia bel ham pupui paruk le zei hrang a dah pa hrang a kut sawmnak tu ti dah tu na tha. I le cami paruk te cia sik le Bawi Jesuh tu fang ne te. Hemi bel sungah ti than tu i a khat a dim sing than tu i. Bawi Jesuh nu in ning ruainak bangin bawm tu law ti manin ca ni te khai ca zei khai ruat lo. Jesuh tu bel sungah ti dim than ruai tu kut sawmnak tu ti ni zei ni ti khai ruat tu i la pui kho. Amah te ruainak bangin ti ca khai le than, than le than le than le liam suak so bangin than fe sa le dim sek in lo than i a cung in chia ha ti pa Bawi Jesuh ben hang maw ben hang khuat lang tui lei ca ning thannak ca suak tu hang. A ruainak bangin suak i ha. He mo neitu pa kha mopa petu hang i ca nei uk te tu ti petu i sin ko kin Bawipa yang bil sabak in kin deu ba ai ko ti kha lau tu ko ti pa tu lau ngai ko ca khai le te yang Moneipa pe fangin moneipa ding hang. Cabit ti lo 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 cang i hang. Hai, he cabit tu ko ning nga. Khuaruahhar ai cang. He cabit tu ko ning ni. He bang cabit lo ma ur tu kei le he bang ur nei bang ha. Khuaruahhar e. Khuaruahhar. Cia fang cia. Ke ak le ak ze mo. Mol phau tu hang na pui. Mi te cabit pe tu ben tu lo la hang na pui. A lo lo hang. A thar nga sal ma ni. Ke cabit rang ai sem tu. Cabit ti sa sem, sem, sem le, mi pawh ding, ding, ding le. Ngai tu kut sawtnak ti ti bang cang bang na pui maw? Minung ruah dan fang zeihmanh le fang ah cami bel he kut sawtnak ruah dan ta. Ile cabit, cami ca bel sawng ai ti ca sem ti bawh fangin cabit ti a lo cang le cabit ti ding, ding, ding fang a ur ze lo bang le mipui te kon tin ti pa le fang. Moneipa a kon ti pa, mi tu kin ma, Judah dan a tu, Cabit ti he a ur ber he hlan ta ber pe le, chairman fang a bau duh lam fang a tuk a ur lo deuh, a dawng deuh hnak te pawl, a pawh deuh te pawl pe vivo ia. Nang tu a ngawm ah a ur ngai kin pe le, a bau duh lam a ur a mang kin pe to kon ti pa, tin he lo a ne. A hnak to cuk maw, mualpho hnak lam sawng le, a hnak a le sa li, hallelujah. Cucu zeiman pa ti fang ah, Kin Bawipa Jesuh lo sawm mahmah ni. Lo sawm mahmah ni. Ile cia manin, heti ai sawm ti hna he a thupui lawm ah, sawm ti hna he a thupui ngai. Heta ah, Elisa te khai, Elisa khai, a tape tein, A tlawngta tein amah te neu lek in feh lo ai. Elisa hi lo sawm hi. Elisa hnenah, "Nang khai kin hlun ve ka si," ti lo sawm hi. Elisa, "Aw, i tu seh kin hlun a, hlun ve le, ani tu thin khai vawng duh ve lo na pui maw? Hlun ve ma." He pa tu, Elisa ci tu, hlun rei ngon mai ka, ani tu zei ka per ben chom tu lai ding chom ni ma se, ding khai, tin tu ruat thei tu, mi na pui le. A zei per ben lo kan cha, lo sawm ve, fe ve, zo da, hlun na ma. Fe le, ke thing vawng tu hang. Thing vawng, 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 vawng le. Pakhat pa i hai, a thing vawng na lo khel deuh i ngai. A hai pui sa maw, thir hai. Phang tlok deuh hang. A nia le Jordan runpui hang. Cia Jordan runpui song ah tlok kio i hang. Ti pa tu cia si hmu nawn lo hang. Ti song lam ah. Ti song ah vang khawh a mawi si, thir khat a mawi si. Ai ca kul ngai na maw vei khat tu kan khai. Nga ka na, nga hi thipui pakhat ca pu na, pu le, salo he pat. Vang kai mi fak si hang maw, vang ca, vang Cuk khop kio a ta, a sai kio te ruat ruat le. Vang ca deng le lam lam. Ti song le vang tu he ti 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 vang vang te. Ca pa vang si na ai bai le le a. Nai pahnih song si le tawk lo ke tu he he teng a i teng teng tu i ti le. Si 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 tawk lo. A vang tu khia lo ba le. Ti song he bai lo na na bang i lo. A hei pui sa pa i hang. Ti ngaihnak ding lo le. Elisa hnenah feh le, "Siapa, a bang ti ti tuah. I haipui sa he maw? Ti song a tlok kio, he mi i haipui he maw? Kia kin inn hnen pa i midang hnen ai i zawng hnak na maw? Kin in kon ti paisa le nei lo. Haipui le kon ti lei tu hang. Paisa le nei lo kon ti ti tu hang." A khuaruahhar i cia teng lai ah cia san ah Israel ram ah he sosu um lo ti, sosu thei um lo. Cuca tuhmui te, haipui te kha a kon in ngah pa ti fang Philistine te hnenah su ve. Philistine te hnenah lei te. Haipui pakhat kha, zeizat nga mu maw tama ta cang, cebang in lei te cuti ni. Tuhmui khai lei te amah te ram ah sosu khat kha um lo. Cia hang le cumi haipui sa pakhat he amah te ram ah man nei ro. Cuca pakhat pa in ti song ah pai ruai man in kuan kul tu i hak. Siapa hnenah, "Kon tin ti tu, kin le kuan bet tu lo, paisa le zei kha nei lo. Kon tin ti tu pasin thinhawk ngai in, mithmai san sak in lo zaw ding. Elisa a kut te ni, a kut te na tlawk pa. Hei te lu le tlawk i thingkak pakhat deuh ek le. Cemi a tlawk deuh si. Thingkak deuh tlawk le si. Cia pa an, an hnia lamai thir hai pui sak ya ti bu a la hi. Kia kul lu ha. Sai ka a ku mo. Kin Pathian ka sunglawi tu sai. Pathian thil ti ben dan he mo. Hai pui sa thir rori a bu ma ti bu ma la. Ruat a si ko. Thing pakhat a ham tha lang ti fang a tu i thei lang ti ko. Thir rori, thir he tia neu le ti song a tlawk ko. A bu ma lang thil lo ko. Kai, in naupang lai ai caan ro te le. Tlawngkai le ai i caan a mang na ko. Ruat tui le. Thing hen tia pui rit ngai maw? KG 50, 60 pupui kha. I song a nang fang a tlawk lo ko. Thir KG hrek le um lo, zungpui te tung neu, kut tung tiang tung he te tung, than na ka tlawk te ko mo ai caan. A rit sawn te ti bu ma lang le, a zang sawn te ti song a tlawk te le, ai caan te le, tlawngkai le ai caan a mang, sia te ki chu ai ko a, a cemi ban ca i. He mi he zan va ruat te. Hong nan ta ruat ve ti maw ring lai. Ni ta ruat oi sim. Ruat tui lai maw? A rit KG 50 tete ti song a tlawk thil lo le. A zang ni cita va ni zang KG 1 le um lo cun ti song a tlawk sawn ni ko. Ai ca ku ca mi ca. Si ca tik pa na kin zir fang a tlawk ca. Zei kin ti ti fang a. Tik ti king kin ti bang ling lo maw? Kua cawk ina ling lo a. A tik ti na in sei i ti le. Ma te khai a zei bang ina ling lo. A tik ti hnakin seng i ti men ma ko. Ti kha i hang tik ti hnakin seng ti men ma le. A, cabuai fang kha tik ti king ti men ma le zei khai ling lo. Ti le, thir he zei ko a khai ti bu ma lang te um lo. Hi na pui kho Elisa in thingkak neu a sek fangin thir he ti bu ma lang sa le. An ne pumpa, an ne pumpa te sung a ta pe pa khai. Rang ngai a ngai. Ti pa tu na ngam ngai um sa le. Ceta zei mu thil sim. Elisa sawm a ni. Elisa sawm lo i sela. Amah an kuan kul tu i hak. Amah le paisa nei lo, zei kuan tu. I na pui kho Elisa sawm amah ni ne. Mualpho lo in, hnangam ngai lo um sa i, he pui sing. Ciaman u le naute, hemi he a thupui ngai. A thupui ngai. Zei, zei a kon kon ah kin feh tan khai. Kon kon kin feh tan khai. Pathian pakhatnak ah Pathian rawn ṭio kin kul i. Pathian rawn ṭio kin kul i. Cian pahnihnak ah Pathian sawm ṭio kin kul i. US lam kin feh tu in khai. Bawipa US feh tu in kho. Pathian rawn hlan ta kin kul i. Al a rawn leng i lai lam. Bawipa, nangmah khai kin tel. Sawm tu, thupui ngai. He, Kawlram a tlung tu hang i kin tin khai. Bawipa, Kawlram a tlung tu hang in kho. He, Thai dit lam tu, pawisa te ching tu hang in kho. Tlung tu hang in kho. Rawn hlan ta tu. Pahnihnak ah, Bawipa, Kawlram tlung in khai. Nangmah i telpui tu law, Pathian sawm tu. Thupui ngai. Khualsi kin feh tu in khai. Bawipa, cita cita lamah tlawng tu in kho, Kalang lamah tlawng tu in kho, Kona tlawng tu in kho, ti Pathian rawn tu. Bawipa, nangmah i telpui tu law, ti Pathian sawm fawng tu. Caca thupui ngai. Na ber kin feh fangin khai. Bawipa, tunia ci lamah na ber tu in kho, cita na ber tu in kho. Rawn hlan ta. Bawipa, nangmah na sawm in kho, nangmah i telpui tu law. Sawm ṭio tu. Hemi pahnih he hai hrimhrim tu lam. Khuasung lam maw kin tu cami a dai kin thlang le khuasung lam shopping vak tu fangin rawn hang lo cami a tu na ber tu a tu rawn thei khualsi a tu rawn thei rawn thei maw shopping vak tu a rawn he hal te lo cami a hal tu nak sawn shopping vak khuasung ah thil lei tuk dah vak tu fangin khai Bawipa, tunia khuasung feh tu in kho. Rawn tu hna hna, pahnihnak ah, Bawipa, nangmah i telpui tu. Nangmah thawn in feh i nuam in Pathian sawm ṭio tu. Pe sawm. Pakhatnak ah sawm tu ti hiam i. Kon, kon kin feh tu in khai Pathian rawn tu le Pathian sawm ṭio tu. Pathian Ling roi hlan ta tu le Pathian amah thawn feh. Pahnihnak ah zei kin bawn fangin khai Pathian rontu le Pathian sawm ṭheutu. Sipuazi, maw, sipuazi kin bawntu fangin khai. Hemi sipuazi bawntu in Bawipa pakhatnak ah rontu, pahnihnak ah Bawipa hemi sipuazi i bawn fangin khai nangmah i teltu i tu lo sawmtu. Cun, wanṭhan tibang i tu seh, NGO tibang i tu seh, a lungtama i tu seh, palik ralkap kin pertu fangin khai, wanṭhan kan khat luttu tin ti fangin khai. Bawipa, kei tuna a lengah le na per le min nawn lo, amah wanṭhan pertu in khaw. Wanṭhan so tuang in khaw, wanṭhan lu tuang in khaw. Bawipa, wanṭhan i per fang khai nangmah i telpui tu lo, ti Pathian sawm tho. Cia hi a thupui ngai. I le, Bata i lam khai, maw, bata i lam khai. Evangelist kin per hian Pathian thuthang pa kin puang. Kin mah neu ko tu hna ila. Bawipa evangelist vak hiam i. Bawipa mission vak hiam i. Hak ta sawm. Rel tu pahnihnak ah. Bawipa evangelist vak in khai, mission vak in khai. Nangmah i telpui tu lo. Nangmah thawn in vak tu i si ko. Pathian sawm cio. Cun pastor, kawhhran upa in ka sei, bata i lam kin pertu fang. Bawipa, cami pertu in khaw. Nangmah i telpui tu lo in sawm cio. Zei na kin per a khai tu seh. Maw, na kin per fangin khai, Bawipa, tu nia cami pertu in khaw. Rel tu. Cian cia, i per fangin khai, nangmah i telpui tu lo. Sawm cio tu. Cia manin Pathian thawn in, Pathian ronai, Pathian thawn in per, Pathian thawn in feh, Pathian thawn um le sim khawn tu, kon kon a khai kin hiam tu. Cia fangah hlawhtlinnak ngaingai le hnangamnak ngaingai he um tu i, ti he tu si ca rel tu si. Cia man u le nau, heta ah Elisa te khai. A tape tein pakhatnak ah Elisa ron i a feh tu hna. Pahnihnak ah amah khai sawm fawm i, cia manin mualpho um loin a bawntu hna hmuahhmuah a hlawhtling i, ti he hmuthil i si. U le naute, tu zing caan ah kawitute, kinte khai, zeizei a kon kon kin feh tu, zeizei kin bawntu fangin khai, Pathian ron hlan ta tu, Pathian sawm tu, nupui kin nei tu, maw, innsang din tu fangin khai, pasal kin nei tu fang khai, innsang nei tu fang khai, Bawipa, tunah innsang din tu hangin khaw, innsang din tu hangin khaw, Pathian ron hlan ta tu. Hal aw sim maw? Hal tu maw? Ruat tu. Bawipa, innsang din tu hangin, nupui nei tu hangin, pasal nei tu hangin, cia fangin, innsang din fangin khai, Bawipa, nangmah kin telpui tu lo. Bawipa telnak innsungsang tu a nuam le a hiam le hnangamnak tu a timi maw? Cia manin tu zing caan ah kinte kin sawm duhnak tu zeizei a kon kon a khai, Bawipa ron hlan ta tu le Bawipa sawm tu le Bawipa thawn Pathian thawn in hmun khat ah um cio tu ti he thazaang kan hmuh ti hiam i. Cia manin kinte hemi thu thawn pehpar in thazaang a thar in langsal tu in sawm tu ni si. Kin sawmnak ruangah a thar in Pathian lungfu lo ka sa hram seh. Amen.